Georgiana i en ansenyan lasyans kot lekol Mont Fleuri. Ozordi son laklas biyolozi e bann etidyan pe eksperimant avek ponmdeter. 4 centimeters, because on your ruler it's in centimeters, don't really. Zot pou koup sa bann ponmdeter menm longer, pran de bout e met dan en container delo e de lezot dan delo disel. E zot pou etidye ki lefe sa i annan lo longer sa ponmdeter. Trwa diferan graf ki zot desine. Jamil, se la. Wi, tou le trwa. 36, akoz sa, 36? Akoz i annan kekfwa apepre lanmwatye ki manrmay ki'n swazir biology, ki zis pour ranpli zot timetable, apre zot napa lentere as such, oubyen zot pa bezwen dan zot pos segonder ki zot pe al ladan in 2 years' time. So therefore, zot in zis swazir biology, me selman zot pa pe montre lentere. So, mon'n zis swazir en serten group manrmay ki zot pe struggle, oubyen mon war zot annan lentere, oubyen it's one of the subjects ki zot pou bezwen pour zot dan zot pos segonder. So, this is why. Pour biology, okay, Cambridge in update zot syllabus last 2 years. Okay, so zot in azout ankor topic deza, it was, ti en pti pe difisil pour nou konplet syllabus with, mon krwar ti annan 17 oubyen 19 topic. Now they've added other topics ki fer li 21 topic pour nou kouver dan senk term. The IGCSE biology, which at times nou struggle pour nou fini. So therefore, si nou pa fer extra class, i en pe difisil pour kapab konplete, either nou pe rush through the syllabus, prezan i annan serten keksoz kekfwa ki manrmay pa ankor grasp, prezan zot still reste koumsa menm, zot pa ganny konpran. So therefore, dan vakans, bann basics nou go over. Eski lefet ki en letan vakans, eski paran pa demande ki mwan zanfan pe vin fer lekol, eski pou la tou lazournen, oubyen i pe fer kwa, i pe vini, apre i al en lot landrwa, eski ki lyen ki annan? Non, akoz i annan paran ki'n ganny enformen, okay, pour dir pou annan extra class, me selman i annan bann zour spesifik. Okay, pa tou le zour ki manrmay pou vini, so zot okouran pour dir zot zanfan sipoze pe vin extra class, e bann ki mwan mon'n fini anvoy mesaz, zot apresye, okay, zot kontan pour dir zot zanfan pa pou zis dan lakour, okay, pe asize kekfwa either zis lo pe get TV, at least zot pe kontinyen avek zot letid, akoz dan vakans i annan serten manrmay kekfwa zot pa pou pran okenn kaye, okenn liv. So therefore, coming pour bann extra class pe ed zot. De parmi sa bann etidyan i dir ki zot benefisye bokou atraver sa bann leson an plis. Mon'n fer mon bann assessment pa'n ase, pa'n bon, mon anvi improve mon bann pwen biology. Ki ou anvi vini, ou annan en vizyon ki ou anvi vini pli tar, se pour sa rezon ou pe donn sa letan ekstra? Mon anvi vin en chef. Dir mwan ou reste Corgate Estate? Yes. Corgate Estate, an prensip, i pa en landrwa konmsi konvenab, ou konpran, avek tou bann keksoz ki pe pase laba. Eski sa osi i ed ou pour sorti dan sa lanvironnman, Corgate Estate? Mon pa war li vilen lanvironnman, mwan, i depan, i annan pa tou dimoun ki menm parey. I annan ki bon, i annan ki pozitiv. E mon pe esey fer mon mye pour mon kapab en zour sorti mwan osi. Ki reaksyon ou paran, lefet ki zot konnen pour dir ou pe vin sa leson ekstra? Zot war li en bon keksoz pour mwan, akoz mon aprann plis keksoz dan vakans, dan plas asiz lakaz. Mon krwar i en bon loportinite pour mwan aprann plis keksoz e osi recap lo sa ki mon'n aprann pandan sa term e aprann nouvo keksoz osi. Si par egzanp ou pa ti'n vin sa leson la, ki ou ti pou pe fer kot lakour? Konbyen ou ti pou pas ou vakans? Mon ti pou dan lakour, par egzanp, pe get televizyon, pe manze, pe get fim. Se tou. Napa nanryen anvil? Non, mon reste dan lakour. Konman ou paran i vwar sa, ou sorti kot lakour en pe lwen pour vin etidye, eski ou ganny lankourazman ou paran? Wi, ankourazman akoz dan plas reste dan lakour, mon pe benefisye par vin extra class dan vakans pour mon aprann plis keksoz. Angela i reste La Gogue. Son paran napa okenn ezitasyon pour ki i vin asiste sa bann laklas la Mont Fleuri. Mon pa pou al marse akoz i konnen pour dir mon pa en dimoun ki kontan marse dan lavil al frekante. E si i annan okenn landrwa mon pe ale, mon telefonn li, mon dir li. An inquiry question, a hypothesis, a prediction, a prediction statement to be proved right or wrong. After setting the hypothesis, we go to number 2. Akote lanmenm, i annan en lot laklas ki pe deroule. Sa enn i en kour zeografi. After making the hypothesis, Pour bann etidyan ki pe vin la kot sa lekol pandan vakans, sa bann leson siplemanter i vin konman en soulazman pour paran. To be collected. Plizyer paran i dir ki san aktivite koumsa, parfwa vakans i kapab vin en lenkonvenyans pour zot, lefet ki laplipar parmi zot i travay. En keksoz mon kapab dir, si nou ti pe organiz bokou aktivite kot lekol, mon krwar nou ti pou annan bokou zanfan. Akoz nou konnen, pour mwan osi konman en paran, ler in ariv vakans i difisil pour kapab ganny en landrwa pour met zanfan, apard ki bann daycare ki ofer sa servis. Me selman, parey mon dir, si parey ti annan incentive pour teachers kot ti kapab vini, vin fer bann diferan kalite laklas menm oubyen bann aktivite, mon krwar nou ti pou annan bokou zanfan pour kapab esey ed bann paran pour gard sa bann zanfan pandan letan vakans. La nou pe koz sirtou lo kote segonder, bann zanfan ki annan 13 an, 14 an, 15 an, 16 an, 17 an. Eski paran i dir zot annan problenm pour deal avek sa bann zanfan letan vakans? Mon asire ki laplipar sa bann paran pe travay. Plizyer fwa zot in apros nou pour demann nou si nou annan keksoz pour fer pandan vakans pour kapab met zot zanfan ladan. Akoz parey ou pe dir, vreman, i annan paran ki pa konnen ki pou fer ek sa bann zanfan. E nou konnen pour dir bann adolesan, i en pti pe difisil pour kapab trust zot enn ler pour kapab kit zot dan lakour, akoz i annan ou kit dan lakour, me selman apre ler paran al travay, i annan i deside al lo lans ek zanmi, al bann lezot landrwa, zot pa reste dan lakour parey zot ti'n promet. Me se sa ki mon dir, si nou ti annan posibilite pour kot lekol organiz aktivite, ki bann teacher i ganny apiye par Minister Ledikasyon pour kapab fer sa bann aktivite, sa bann zanfan ti a ganny taken care of pandan sa letan kot lekol. Selman de lot kote, mannyer dir teachers osi bezwen break. Definitivman wi, nou bezwen break, me selman mon krwar teacher osi avek, pa the whole vakans antye. Petet dizon en semenn oubyen en semenn edmi, nou sanze, pa menm teacher. Petet ou fer en semenn en teacher, lot semenn lot teacher. Kot nou ti a kapab vin ede. Sa ki nou tant pour bliye dan tou sa la, se ki sa bann ansenyan zot osi zot annan zanfan ki lekol. Georgiana i dir ki i annan de zanfan e se son manman ki pe okip zot. Vi ki nou dan vakans osi, i annan i deside reste kot lakour ek zanfan oubyen fer bann aktivite. Me i annan osi ki met zot zanfan petet dan daycare pour zot kapab ganny en ti letan pour relax. Sa ki mon ti pe dir, petet si teacher pou fer bann aktivite pour zanfan, ki nou pa fer menm teacher, ki nou annan plizyer teacher, ki sakenn son tour i fer en pe, kot sa teacher osi kapab ganny en ti letan pour repoze. Bann konplent ki gannyen, bann zanfan ki pa reste se zot, ki zot al fer? Ki deside pour al lo lans avek zanmi, oubyen boyfriend, girlfriend. I annan petet i al marse anvil koumsa menm. Me selman mon konnen la konmela zot gran preokipasyon se telefonn. Zot lo la 100%. La i annan konplent ki zot petet al bwar? Dan vakans, anyway, mon pa tro okouran. Petet si i annan, mon pa tro okouran. Akoz zanfan konmela pa bezwen esper vakans zot. Anytime ki zot ansanm, zot pran, zot deside pour krwar pour dir ler nou ansanm pe fer aktivite, fodre annan lalkol ladan. Savedir ki a nenport ki moman, pa zisteman dan vakans. Pour esey konpran ki paran i fer avek zanfan letan vakans, nou al dan diferan landrwa pour ganny lopinyon bann paran e osi pour vwar ki zanfan pe fer dan vakans. Marivonne i en ansenyan kot lakres Glacis. Nou zwenn li lo bus stop Le Niole. I pe anmenn son pti fiy ki dan P2 piknik. Laba i pou zwenn lezot ansenyan avek zot zanfan. Pour li, vakans pa en problenm. I annan son ser ki ed li si i bezwen deplase. Ou ganny kontak avek bann lezot paran, lefet ki ou pe travay, eski zot met zot konsern ek ou letan vakans pe arive? Wi, parey dan mon laklas, i annan plizyer paran i met devan mwan ki la vakans pe vini en pe difisil, konplike pour zot al kit zot zanfan. Me mwan toultan mon pe donn zot en konsey ki bon, zot kapab al kit zot zanfan, me selman mwan zot bezwen peye, akoz i pa pour nanryen. Nepli annan parey bann paran, granparan ki lontan ti kit avek zot dan lakour. Zot bezwen peye a bann landrwa parey lo playground, mon konnen apre i annan bann landrwa dan bann distrik, zot provize pour zot get bann zanfan pandan ki bann paran pe travay. Ou krwar vwazen konmela i pare pour vey zanfan zot kanmarad? Mon pa krwar, akoz bann paran konmela i dir zot pa pare pour responsab piti lezot dimoun, akoz konmela i annan bokou bann difikilte, problenm lo kote sosyal. Sa zot en pti pe, kekfwa en pe lafreyer ki fer zot pa kit zot zanfan avek lezot dimoun. E osi, kekfwa osi, sa dimoun i santi anbarase si li pe deplase pour li kit sa zanfan konman en vwazen avek li pou bezwen al avek, anmenn sa landrwa kot i bezwen deplase. Ki petet kit lakaz, letan paran pa la, al lo lans, eski ou krwar i annan sa? Wi, mwan mon krwar i annan bokou sa bann zanfan ki nou war ki paran i kit zot kot lakour, me zot dir zot sorti, zot al ek dalon, marse, lo lans, partou, partou. Me selman mon pa krwar i byen. Akoz parfwa zot bann laz, zot donn bann lespri kanmarad, parfwa i byen, me parfwa i annan ki i al mal. Marivonne i pran bis pour al pas son lazournen avek son pti fiy, e nou, nou pran semen pour al vilaz Perseverance 1. Letan nou ariv Perseverance, en landrwa kot i annan bokou zanfan ki reste, i annan en bonnonm garson ki pe mont bisiklet dan semen Perseverance. En lot group pe zwe foutbol lo lans. Bann aktivite ki normal pour zanfan sa laz, 13 a 16 an. Me serten zabitan i krwar ki ler napa en adilt pour zet en koudey lo bann zanfan, zot kapab ganny antrennen dan bann move konportman par lezot dimoun ki profit lo zot lazenes ek mank leksperyans. E lefet ki ou lakaz i la, ou bor semen, pe zis ale vini, e pandan letan vakans, eski ou war petet sa move lenfliyans lo zot letan ou la? Well, fransman dir ou, mon trouv en kantite. Me selman, dan lot kote, mon pa pou tro blanm sa bann zanfan, ou trouv zot dan semen. Akoz Perseverance li menm li napa en landrwa apropriye pour zanfan kapab ganny bann zwe, ki zot kapab pas zot letan normal. So, zot, se menm akoz ou trouve ou kapab zwenn bann manrmay kot laboutik, swa dan se pe marse, pe fooling around koumsa. Be si ti annan, nou ti annan en bon sant, swa en bon landrwa kot manrmay ti kapab pas zot letan, mon krwar pa si ti pou annan sa kantite manrmay tonm dan fleo. Apre nou napa en landrwa, en bon landrwa sportif osi pour manrmay. Si ti annan tou sa la, kekfwa ti a tir zot en pe dan bann lenfliyans, ti ava ganny en lokipasyon pour zot fer. Be vi ki vakans. Ki ou panse lo paran zot menm, zwenn ansanm, e sakenn son tour, get sa bann zanfan, ou konpran, dan en landrwa, dan en sant, dan sakenn son tour, i alternate koumsa ki kree bann aktivite pour zanfan, olye touzour pe rely lo, ou konnen, lot lazans? Well, parey ou pe dir, ti ava normal si ti annan en landrwa apropriye. Me pour le moman, nou napa en landrwa spesifik. Nou annan en pti biro brans la, i en pe pti. Ou pa kapab ni fer tapaz, vwazen la i obor. Menm ou le form en group kiltirel pour manrmay, ou kapab trenn manrmay ki kontan danse, bann lezot aktivite, so nou pa kapab fer li pour le moman. Selman mon krwar i annan en bon pe paran dan Perseverance ki annan sa lentansyon pour fer li. Me selman landrwa apropriye ki nou napa. Lead me on the road to Nina. Hear the ravens chant. Tou lendikasyon i montre ki Antoine i en zonm ki fyer son lakour. En pti lanmizik country i akonpanny li ek son de garson pandan ki zot pe fer zardinaz an deor zot lakaz Perseverance. Where the galtee shadows fall, I'm at home in any tale or any town. Yes. Anndan, tou keksoz i annord e nou kapab konn son madanm Jeanne d'Arc atraver sa portre lo latab dan salon. Son madanm in al travay. Laplipar ditan, letan i annan vakans, Antoine i kapab pran son konze lefet ki Sergeant at Arms kot Lasanble Nasyonal, akoz sa lenstitisyon osi i pran vakans sa letan. Dan de trwa zour konze, vi ki manrmay i dan vakans. Mazorite letan ler vakans, si mon pe travay, madanm pe travay, zot al Mont Buxton kot mon manman. Be vi ki la vakans in donnen, mon dan konze, zot reste ek mwan. Mon profite, mon fer bann pti louvraz deor ki annan pou fer. Apre ler nou fini, nou pran nou shower, nou manze. Apre mon anmenn zot lo ros, nou al detann bor lanmer, pas nou apremidi. Konman en paran, ler ou la ek ou zanfan dan vakans, i tir zot en pe dan bann marsayman partou. Epi i anpes zot al dan bann move lenfliyans osi. Vi ki ou la konman en paran, si ou en paran responsab, ou zanfan i la ek ou. Ou bezwen konnen ki son bann mouvman. E ler nou fini, mon ale, mon detann ansanm avek zot. Nou pas sa letan, konman nou lazournen i pas fasil. E si, dizon, lapli pe tonbe, nou viv la menm dan lakaz, nou asize anba televizyon. Nou get televizyon, nou zwe game lo telefonn, sakenn son tour. Antoine osi i enkyet konsernan sa ki bann zanfan i fer pandan vakans. I dir ki enn son garson ki annan 13 an, i annan son lakle e i kapab reste li tousel, menm si pa tou lazournen. Eski i annan paran ki kit zot zanfan parey sa garson la ki annan ase laz, zot tousel dan lakaz? Well, i annan, akoz mwan osi parfwa, pa dir parfwa, mwan mon fini travay en pe pli tar, son manman mannyer i pe travay by midi, annan defwa dan 2 er edmi, 3 er in arive. Me selman li annan son lakle. Dir mwan, konbyen ou pas ou lazournen dan vakans? Lazournen, mon pas li byen normal, fer tou mon louvraz, apre mon al anba, mon fim, mon gete. Kontan pour fer en pe pti plante la deor? Wi, akoz mon pe enjoy. Brianna i annan en daycare kot i annan 10 zanfan. Pandan vakans, i pran osi bann zanfan depi P1 ziska P6. Pour sa enn vakans, i pe okip sis zanfan. Me i annan en kou pour sa. Pour sa 3 semenn, bann paran i bezwen pey 800 roupi e zot zanfan i ganny tou sa ki neseser, ki enkli zot dezennen. E byensir, si i annan 4 ou 6 semenn, sa pri i ogmante. Brianna i pran sa bann zanfan depi 7 er bomaten ziska 5 er apremidi. I fer son biznes childminding avek son mari. Zot balye, zot, mon montre zot, konbyen pou prepar manze, prepar snack en pti gin, apre en pti gin lo kote fer gato, mon montre zot en pti keksoz pour zot aprann, pour konnen. Annan laplipar manrmay dan sizyenm, zot pankor konn drese, zot pankor kapab konnen konbyen pou met diri, dife, nou montre zot. Brianna i annan osi en fiy 13 an, Tyra, ki ed li kot son daycare pandan vakans. Tyra i konnen ki pou fer avek sa bann zanfan. Mon fiy 13 an, mon ganny train. I operate daycare parey mwan, i donn mwan lanmen, i leve bomaten, manrmay i vini, greet manrmay, pran zot sak, met zot oke. Apre, i donn mwan lanmen lazournen, met bord latab, donn manrmay goute. Me Tyra osi ti a kontan pran par dan bann aktivite ki zanfan son laz i fer. Tou le vakans ou fer sa? Wi. Konmela si ti annan bann lezot aktivite ki ti pou fer, ou ti a kontan al fer? Ti a kontan fer lezot aktivite. Kot son daycare i ete, dan sa kwen semen Perseverance, Brianna i vwar aktivite lezot zanfan ki zot paran i al travay. I annan bokou bann zanfan, zot paran i ale ler di zour, konman dan bann 8 er, 8 er edmi, 9 er la. Parski zot pase, zot sanz, zot al lwen. Kan zot paran i kit zot la, apre konman zot konnen 4 er in sonnen, ou war zot antre zot kot deryer, trankil, ou konpran, zot sove. Me selman sa i pa bon. Parey la ou annan ou zanfan i la, i pa ti abitye al bor lanmer ek son bann dalon, fer frekantasyon, pa la. Konpran? Li konnen ki ler ou vini. I ale, i al fer son frekantasyon, apre i vini. Apre manrmay i konmans fimen. Ler nou son dalon i donn li pour li teste, ou konpran? Bann keksoz koumsa, mon pli krwar bann paran ti devret rod en landrwa pour met zanfan, ouswa minister i devret fer en landrwa, en camp, ki met zot ladan, zot a fer bann lezot aktivite. Five, six, seven, eight. Rock, step, cha, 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 and rock, step. You are not taking it high. You are not taking it high. I want I osi annan zanfan ki vin asiste laklas ladans Latino dan en lasanm kot Orion Mall. Pour pran par dan sa laklas ki bann zanfan primer ek segonder i kapab asiste, bann zanfan i pey 100 roupi pour en mwan. E zot asiste en fwa par semenn. Isi, zot aprann 11 diferan kalite ladans Latino. En laklas i al pour 1 erdtan e bann kour i konmans depi 8h30 bomaten. Dernyen laklas i 3h30 apremidi. I love working with the kids. Like right now, like as the schools have closed, we make sure that we come up with programs that they really keep them away from the streets, keeping them away from doing other bad things out there. So we just make sure that we keep them here in the studio. So yes, we've got quite a lot of interesting things. Yeah, and besides this, we still do, I mean, club programs in all the schools. We are working with all the schools, like I told you that we are working with the Ministry of Education. So we are really happy. We are really happy that at least also the ministry is doing all their best, you know, to collaborate with us to try give out subsidized prices for everyone to afford. They appreciate the program. They appreciate it. You know, most of them, some they are working and they don't know, some they don't have where they can keep their kids, so, but they bring them here. So there are some that they stay the whole day. Parents just leave them here. We do have a program like that. You leave your kids here, and then they do the dance classes. When they finish, they can just take a break, wait for others, or wait for the next class. Take it down. Five, six, five, six, seven, eight. Rock step, cha cha cha, the rock step, cha cha cha, the rock step, cha cha cha, and stop. Yes, but it's amazing. It's amazing. You know, Latin is completely different. And the good thing with Latin here in Seychelles, it's something which is new to them. So hip hop, it's something that they see it every day. You know, it's something that they see every day. Anyone can do hip hop at any time. But with Latino, you have to work hard with your feet. You need to be very clean. We are very, very skeptical with our techniques and everything. So it's quite amazing. Marie Tiny i montre ladans kot lekol segonder Perseverance. Do that again. Elijah i al lekol segonder Anse Royale e i enn sa bann etidyan ki pe asiste laklas ladans Latino ki Tiny i fer. Elijah i annan 13 an e i dir ki i ganny bokou lankourazman avek son paran. Mon kontan danse apre osi. Miss ti war mwan kot lekol, letan mon ti dan laklas. Letan mon ti laklas danse avek mon ser. Me zanmen mon ser ti dir mwan koumsa ki annan en miss sorti pei deor pe vini. I annan en danse ki apel salsa. Me zanmen sa i mon nek anvi partisip ladan. Ti dir li mwan koumsa fodre nou dir nou paran avan, mon ti a dir mon manman. Mon dir mwan, ok. Pou annan lezot manrmay ki ti a kontan vini pandan vakans pour fer bann aktivite parey? Si ti annan. I annan manrmay anndan. I annan zot in vini, me selman i annan i anvi vini, selman zot pa kapab konmsi. Zot pa pare pour partisipe, i annan i kanmi. Lanmenm dan Orion Mall, nou bat avek Anne Pleureuse. Anne i vann mont ek sennon kot sa bout ouver dan milye sa batiman. I vwar bokou ki pase la pandan lazournen. I nonm plis ki en demi douzenn lekol segonder ki i dir serten zot bann etidyan parfwa i vin la pour fer tapaz. I annan manrmay ou get zot bomaten, ouver la 7 er, ou pe met tou bann zafer, i annan manrmay debout deor, ler i dir ou 8 er, manrmay pa ale dan laklas. Zis ou war zot pase dan zot pti bout lenz, en ler, zot pran sa pti zi, zot met anba tete. Pran se pour tenir iniform. I annan i dir ou koumsa, madanm, pran mwan en pti kou lakle. Ou krwar zot pe al dan toilet. Aler pa al dan toilet, zot pe al sanze, zot ler zot sorti. La pandan vakans, i vwar de trwa zanfan pase e zot al met ta en pe pli lwen. Kantmenm, i pa sa kantite ki annan pandan letan lekol. La pour le moman, zot pa ankor arive la. Mon pa konnen si annan ki zot pe fer, kekfwa i annan aktivite zot pe ganny fer, kekfwa sa, pa pou war zot la. Selman partou, selman i annan manrmay ki Dan nou tournen dan lavil, nou zwenn bokou paran avek zot zanfan. David i annan en laboutik bizou kot lari Legliz. Son latelye i deryer son laboutik. Son pti garson i pas son letan la dan laboutik devan sa televizyon. Vakans, mon anmenn li travay kot laboutik kot mwan. Akoz dan lakour napa personn pour vey li. Bon, annan lezot dimoun kot lakour, madanm? Non, mon madanm osi travay. Sanmenm sa nou bezwen desann. Mon anmenn li travay ek mwan dan laboutik. Ya, tou le vakans sa. Dizon, par egzanp, en garson sa laz, preski toulezour dan laboutik, lekol, laboutik, lekol, ki ou ti a kontan vwar plis? Wi, mon ti a kontan en landrwa pour met li, be selman li, akoz in deza met li landrwa, apre i gele, be selman mon ti a kontan, konmsi annan plizyer landrwa pour met marmay dan vakans. Akoz konmela i napa preski bokou. Ou napa vwazen oubyen fanmir pour kapab kit li avek? Be nou, nou tou nou dan biznes, nou bizi. Koumsa, mon annan manman, be selman manman in pti pe vye, pa tro kapab kit avek li. Sheila i en ansenyan lasyans e li osi anvil avek son fiy 13 an, Hope. Sheila i dir ki laplipar ditan, Hope i kot lakaz pandan vakans. E lefet ki i en ansenyan, i pa vwar vakans en problenm. Selman si zanmen mon bezwen, mon bezwen fer mon 3 zour reporting, normalman, mon manman, granmanman Hope ki reste avek li. Akoz anyway, apre Hope osi ase gran, so i kapab manage son keksoz lo li menm in a way, me selman granmanman i touzour la pour fer sipervizyon. Ou a kit Hope li tousel dan lakaz? Pa pour bokou letan. Akoz konmela i annan tro bokou keksoz ki deroule, so non. Petet mon a kit li pour en 30 minit, 1 erdtan, se tou. Me selman mon bezwen fer sir ki tou keksoz i reste byen, lakaz fermen, everything. Ou en teacher lasyans, eski, byensir, ou pe teach bann zanfan parey dan laz Hope, eski ou ganny sa bann paran ki dir ou, a wi, la vakans pe vini, kwa ki mon pou fer? Wi, i arive, akoz i annan bokou paran ki petet i vwar li en pe difisil pour zot okip, gard zanfan dan lakaz, sirtou sa laz, marmay, bann teenagers, so zot kapab fer nenport kwa, so wi, en pe difisil. Bann paran i annan i konplent, napa landrwa pour kit zanfan. Enn ler menm i annan ki ti a prefere petet ti ava annan lekol rather than vakans. Lontan ti annan granmanman, i nepli annan granmanman konmela? I annan granmanman, wi, selman bokou granmanman i ankor zenn e zot travay. Non, apre bokou granmanman osi petet zot ase for, so zot pa war zot pe reste kot lakaz, zot al fer, zot bezwen debrouye akoz lavi mannyer i ete konmela. Hope i la anvil ek ou ozordi, pour ki lokazyon alor? Ou desann ek li tanzantan? Non, Hope pa kontan al anvil, so nou sorti, nou vin anvil zis pour nou fer nou bann keksoz, parey la lekol pe al komanse next, pa next week, me week after, me selman mon bezwen al travay, so nou desann pour nou basically prepar nou pour lekol. Nou aste bann pti keksoz parey kaye, stationery, bann keksoz koumsa. Hope, ki ou annan pour dir lo tousala, ou krwar i merit en aktivite pour zanfan ou laz letan vakans? Wi, mon krwar pour dir i bezwen annan aktivite bann marmay nou laz, akoz i annan tan marmay dan zot reste lakour, zot dir zot bored, napa nanryen pour fer, e zot a voule ki ti annan plis aktivite. Ki kalite aktivite letan nou pe fer sa? Parey manke bann klib, bann klib, zot fer bann pti aktivite parey karate oubyen gymnastics oubyen senpleman bann pti aktivite ki zot organize parey foutbol oubyen en match volleyball, oubyen senpleman en outing on the beach, se tou. Ou ti a kontan osi partisip dan sa bann outing? Wi, mon ti a voule partisipe akoz mon pou ganny sans war mon bann zanmi, detann en pe avek marmay mon laz, san pa reste lakour mon tousel, san bezwen fer nanryen. 3 semenn la, ki ou'n fer dan sa 3 semenn? Dan 3 semenn, mostly mon'n asize dan lakour, mon'n get televizyon, mon'n get bann series, apre mon'n ekout lanmizik, mon'n lo WhatsApp, mon'n chat ek mon bann zanmi. Fer louvraz? Louvraz mon fer, wi. Apre, anyway, something kekfwa ki'n manke, 2 zour, non, pandan premye 2 zour, i ti annan konferans, i ti ale, Passion Conference. Apre la, avantyer, i ti annan en konferans lo tuna, i ti ale. So, mon krwar i annan ase keksoz fruitful pour li fer, apard relax. Sa parking loto i pa lwen avek kot nou'n zwenn Hope. Nou obzerv enn de garson ki pe asize anba sa pye miltipliyan ansanm avek enn de adilt ki paret pe dormi tousel. Rania i annan de fiy. I reste Baie Lazare, i pa travay, se son mari ki annan biznes. Alors, i pa vwar li tro difisil pour reste avek son de fiy. Enn i lekol Anse Royale dan S2 e lot Baie Lazare dan P6. Ozordi, in anmenn enn kot dantis. Mon kot lakour. Selman kan ou deplase, ou pa kapab kit zot kot lakour tousel. Bezwen anmenn zot ek ou. Vedir partou kot ou ale, ou bezwen anmenn. Partou kot mon ale, mon anmenn zot ek mwan. Wi. Eski sa, partou kot nou ale, nou bezwen anmenn zot ek ou, lezot paran i war zot dan menm sitiasyon? Sa en sitiasyon ki vreman difisil, parey bann paran ki travay. Konnen, petet i pa fasil pour al met en zanfan daycare, pour al, konnen, daycare konbyen i peye. Me pour mwan osi, mon war li, ler zot ti ankor pli pti, mon al depoz zot daycare ki vreman difisil pour mwan. Me mon pa war li fasil. Ou pou kit zot lakaz, kot lakaz, zot de tousel? Non, i pa fasil mon kit zot kot lakaz. Akoz kot nou lanvironnman osi, kot nou pe reste ki tro bokou, konnen. Partou kot ou ale, ou bezwen anmenn zot ek ou. Ki ou ti a kontan vwar pe dan bann letan vakans i annan pour zanfan? Parey dan letan vakans, petet dan bann distrik, si ava en landrwa ki nou ti kapab kit nou zanfan, ki en pe mwen, ki nou santi nou kapab peye, konpran, kit zanfan. Pour lezot ki paran i travay, konpran. Menm Baie Lazare, dan lakaz, ou lakaz i pre obor semen, ou pa pou kit zot, zot tousel? Kit zot, zot tousel. Marcus i annan 15 an e tou le vakans i vin ed son paran ki annan en biznes fler dan bazar. Dir nou Marcus, ou kontan sa louvraz ki ou pe fer pandan vakans? Yes. Mon kontan bokou. Akoz konmsi ou kontan vin fer bann zafer fler avek ou paran? Akoz premyerman mon kontan ed mon paran, apre dezyenmman i ed mwan osi, donn mwan ledikasyon plis, akoz dan lekol i demann ou plis working experience. Prezan sa i en legzanp working experience. Apre i annan en pti devlopman, me an plis pour mwan dan lekol, mon ganny bon kalifikasyon. Ou kontan plante? Yes, depi pti, en labitid. E ki ti montre ou teknik atas sa bann fler? Premyerman ti mon manman, apre mon papa, apre leksperyans mon'n konmans konn plis pour mwan menm. Ou vin isi toulezour? Well, dan vakans toulezour, selman dan letan lekol mon pa vin souvan akoz mon bizi dan mon letid, apre mon study byen. Ou sanse akoz ou fanmir i annan zot biznes, ou krwar i annan ase pour bann lezot dimoun, bann garson ou laz, bann fiy ou laz, ki zot kapab fer pandan vakans? Non, premyerman, i napa ase. Selman sa ki annan, i pa sa ki manrmay i le, parey bann manrmay parey mwan, mon le bann aktivite sportif, aktivite konmsi ki ou aktif, parey egzanp volleyball, football, hockey, tousala, i zwe rol, ki manrmay i kapab sans enterfer avek lezot etidyan pour mwan. Ou ti a kontan war plis sa pour bann... Yes, mon ti a kontan war plis. Marcus i dan S4 e tou lendikasyon i montre ki i konnen ki i anvi dan lavi. Ser Marcus pe travay lanmenm obor. Manman Marcus i en Morisyenn e Marcus i dernyen dan en fanmir trwa zanfan. Pour mwan, mon pwennvi se anmenn, anfen, anmenn li ek mwan bazar, pa zis li, son de ser osi, depi boner, mon aprann zot travay boner, an plas pour reste kot lakour pour nanryen fer, zis get televizyon. Me apre sa osi, pli fer zot aktiv osi, etan zot zis manze, bwar, dormi. Me la, apre osi, bazar, vi ki Marcus i deza konnen koman fer bouke, menm bann flower arrangement pour lotel, pour bato, i kapab fer tou li menm. Dan zot biznes fler, Marcus i pa zis vin vann, me i plante. I kapab plante osi, wi. Akoz dan vakans, sak vakans, mon fer zot touletrwa, sakenn mon donn zot en bel. Alors, mon donn sakenn en bel, mon montre zot koman pour plante. Alors, li Marcus i kontan plant fler. Epi i kontan plant osi zepis. Ou krwar i annan paran ki vwar li difisil, pa konnen ki pou fer ek zanfan letan in ariv vakans, sirtou dan laz Marcus? Definitivman. Akoz i annan bokou bann, menm bann zanfan osi, zot vini, zot apros mwan, zot demann mwan si mon pa pe rod dimoun pour travay la ek mon bazar, me selman parey koman mwan mon deza annan mon trwa, me vi ki mon anvoy zot bann lezot landrwa pour sey tcheke, akoz i annan bann plizyer zanfan zot anvi travay. Me apre sa osi avek zot laz, pa fasil pour zot ganny plas avek bann lezot dimoun pour travay, sa menm ki problenm. Me selman vi ki mwan mon ankouraz bann paran, me pandan vakans, rod en pti plas, met zot bann zanfan, i pli safe osi, vi ki ou asire kote zot ete. E vi ki ou latet osi poze, ou pe debrouye, ou konnen kot zot ete. Vedir vin konman en work experience. Exactly. Apre sa osi, vi ki aprann zot osi koman pour debrouye boner. Letan zot in ganny 20 an, prezan ki ou pou al dir zot koman pou fer en keksoz, zot pa konnen akoz zot pa'n konmanse depi boner, be sanmenm mwan mon bann zanfan depi boner mon fini train zot. Marcus osi pe asiste laklas an plis kot lekol Mont Fleuri. Pour laplipar zanfan, ler vakans i arive, sa i en moman gran lakontantman. Pandan de trwa semenn, zot kapab lev pli tar ki labitid e konsantre en pe plis lo bann aktivite lwazir. Me parey nou'n vwar, i annan zanfan ki war vakans konman en letan annwiye akoz zot pa tro konnen ki zot pou fer. E serten paran sirtou ki vwar vakans konman en moman gran lenkyetid. Zot priyorite i ki aktivite ki kapab gard zot zanfan okipe dan en fason pozitiv pandan sa letan ki napa lekol. Lanvironnman lakaz ek sitiasyon sosyal lavi modern i fer li pli difisil pour zanfan kapab rankontre dan zot kominote dan en fason lib pour organiz zot bann zwe zot menm. Gard bann zanfan okipe, anpes zot tonm anba move lenfliyans, menm pandan vakans, sa i reste en priyorite. Vakans in arive, ki nou pou fer? Sa i tenm dyalog an direk demen swar. Nou pou regarde ki kapab arive ler zanfan i annwiye e zot santi napa nanryen pou fer. Nou pou partaz dilenm serten paran ki pa konnen ki pou fer avek zot zanfan pandan letan vakans. E nou pou regard bann diferan aktivite ki egziste oubyen ki posib fer pour gard zanfan okipe. Ou osi dan lakour, ou kapab kontribye dan dyalog an direk, telefonn nou lo nimero 4324524 oubyen anvoy nou en SMS lo nimero 2520170. Pa bliye pour met 170 lo komansman ou teks.